Langpilo, je Horen Sing Bey ke inut ruling party aja. Anten Karbi Anglong lapen NC Hills aphan a-provision si kedotang, Article 244A. Seta government aphan demand bom demand jodi lui pen rat kachesong bom ta, either Congress or BJP government, pini a-government atum ta laso autonomous state implement ji aphan. Hanghe der apotsi non a-policy kipi a-policy ave apotsi non election laso kevangji forthcoming MP election aphan ma kachepaklang ji aphan Karbi Anglong arat, Karbi Anglong lapen NC Hills arat aphan laso BJP aphan sympathy kedo-i aphansi ya Horen Sing Bey ke isi private member bills laso ipon Lok Sabha lo. Taksi therak me alam. Atheke private member bill pulote lake chokche akam aphan pulo. Jongsi laso apharman autonomous state aphan implement begi pulote sorkar atum a-policy do pulo tangte lake government an ahin pensi lake bill ta pen. Apotsi government bill kalidet apotsi ultimately mo house along le support pon, apotsi lake ultimately reject pon. Number 2 alam ke lahelo, lake chinilo se klem alam pu alam le. Number 2 alam ke lahelo, lake Assam reorganization pen Karbi Dimanchal Bill 2013 pusi. Itum rules along masi kedotang. Aron masi kedotang Article 244A pulote reorganization akam si avelo. Ampe reorganization akam si avedetlo pulote house along reorganization ala bill place pulote government ke ene ta pupo, nelitum ala autonomous 244A pulote ke kipipe le lake puthot Assam reorganization ni ke a question ala meaning alam masi ave. Masi ultimately lake reject det ya alam pina chunche alam lo. Hini alam ke lake ASDC a-demand pota kali, lapen ke UPDS atum a-demand ta kali, lake Congress atum a-demand aphrang aphrang. Biren Singh kita same lo, laso ahormu 2016 aningkan house along place lo, lapen house along ke-place pen same result lo, lapen ke na cause detlo, laso atengsi alang pa, lapen lake 2016, Biren Singh Engti MP, dampo dampo ahut, kipi laso same ahormu lo. Non Horen Sing Bey ta, non chiklo thom thibet lo, MP dampo dampo ahut si same ahormu si lo kita. Si labang ke rat aphan si sympathy kedro puchot, kichunji ahormu si kali. Laso ahormu la, muthe nanglitum pudamji abang ke la, non la moning 2024 MP election chepahaiji pu, rat aphan pamanghu aphan chot ma la ante la. Ala, atheke Karbi Anglong lapen NC Hills arat atum ke Hemprek aphan kangchit ke, tik lo. BJP along ke tip kedunji abang ke, non ke ruling party atum, latum si Hemprek pi puta ningje apot, minister pen danglok tu ke, state level anta ningje pai lo apot. Jokji bon ko bose mutu na kangchit pen, BJP along ke. Ta pini BJP along tu ningkan pho ningkan kep le era kita kipi kali nang polisi sabe puthorong lo. Pulote labang akaprek itum atum mat. Lasi non election vangpo, la autonomous state, laso alam thepeng si pupe pulote rong kami atovar. Tapi MP ke jada kono klem de kede pini anta Karbi Anglong arat pen NC Hills arat farmers. La non 2014 aningkan election abang ke hini vet lo trump card ke. Isi abang ke laso appeal peklang. Isi abang ke lake isi ining kami me alam lo. Nangtum kadokave chini non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council CEM. Ihu si ASDC man lam. Congress pensi ASDC, ASDC pensi BJP kevang. Pulote ASDC ke chichok atheng pulote alang si ke chichok atheng dun abang lo. Lapulo mati alam ke, non konama avarsai kelong aling si alam ke cheprek pu abang. Alam ke cheprek me esta amunis keprek pede isi vet alam. Lasi nelitum kepudam lahelo, halaso kachechok kachetheng andolon, bomo kachesong ahormu ke, kachechok kachetheng acholi, kithi kejang anta do. Lake ASDC a-movement detpo alam ni pirthe nahok kachesong along, ke apharman kachesong along, setame kachesong along ke police pen non, monit hiya non, pine non, seta laso abang ke kachechok kachetheng pen non kithi kejang. Ave pulo kachesong kalidetpo. Nelitum jongsi klembom, klembom pen abang ta chunche pulo sorkar ahin pen suppression nangpibom pulo sorkar pen chedan nangpo. Sorkar along chedan, sorkar pen chedan, sorkar atum kechok ketheng jeng nangji akam dopo. Ma nelitum keklem unbom ahut mane jongsi ekdom nang suppress dun, nang khamkhi dun pulote kadai kechok ketheng. Lason apotsi kechok ketheng. Titi lahai ke thangta ave. Lahelo neli. Lasi, laso Hemprek kachesong angbong dolo jasemet kedak rap supak. So Hemprek kachesong pen itum kechun ta dolo, kechun si 95 aningkan ke department thomkep ta MoU chetong longlo. To, executive lapen ke legislative power ta penang department abang ke chelong. Ke Sixth Schedule constitution sami penang ke amendment si puthot ajakong paki pulo. Sitame laso kachesong along nangtum chesong ponbom. Si halaso ahut non penang phurkimo aphan mane isi, katevar, phurkimo isi wrong presentation rat along. Laso kevanji aphan klembom do, labang jasemet ruling party lapen ke ruling class. Lapen ke ruling party agent atum lasonsi rat along ponbomji, ASDC atum helo kaheno nai, ASDC atum ke mane ekdom je hi ason lo, kheng bom pachinchok, pachintheng, hem rikni pachingkai, mudi kapathi atum lo, lasonsi ka-establish ji aphan kabor-i lake ruling class atum a-design lo, ruling class atum publicity. Lasi pini nelitum Karbi Anglong 86 pen pini an nelitum chelangdam nang. Laso Hemprek aphan chesong abang ke, bot nelitum chelang lapen theroi lake democratic movement, ASDC, KSA, KNC lapen ke hile kaman pen kachesong asong laso nangklang, mane Hemprek longnei pu amen pen. Apotsi UPDS pu aphi KNLA pu dolo. Sita laso Hemprek longnei pu kachesong ahut kithi kejang ke ASDC atum kachesong pudet pu kali, hala hile kaman pen kachesong ahut ta kithi kejang do. Sita hala kaprek atum kachesong kithi kejang alam kithi jok ta jongji. ASDC atum a-movement ahut ASDC aphan jong varet jek nangtum helo mane kachechok chetheng. ASDC atum ke khei kachepavirji aphan Hemprek kachesong kali. ASDC atum ke Karbi akhei aphan kacheraikomji, Karbi alam alu apindeng sumpot alam. Political power la-an sose ilitum a-district along kachevanji aphansi ASDC atum kachesong. Dan laso kachesong aphan kipri dunji aphansi government atum. Government atum police military pen danglo, government agent atum kachesong arat aphan kapachok kapatheng, hem rit me pachekai ke lake government asai pensi kapangcheng. Arong bang laso apotsi kachesong arat atum ta chechak un-esi, mane athak adim retaliate nangkok. Retaliate nangkok. Bisar mane procession dambomlo. Thengpi pidun petpo, ha, mane gari kekhangdun. ASDC arat atum ha, Jengkha along Surjya Sing Ronghang ason kithi, pini lakha etum pon te bang, pharo isi bak dukai ASDC mane atum laso kachesong along kithi nang, ante halahai kithi nang ke kopilo te, Karbi akhei Karbi alongri apharman kali. Hala bang pharo isi atum kithi nang atum alo government atum ka-suppress dun. Government atum ke chok ketheng dun kali ke. Muthe halaso ASDC atum ke akong kachehang aphurkimo aphan ketar parlinji aphansi penang asong. Jasemet sorkar apoikho atum ke labangsi klembom. Lapen non pini sitame, non dak ruling party along kedo penang asong jadun dak asong ke ASDC, mane KSA, mane KNC along kedotang atum saide dak. Alam lagi. Lasi, laso amonit atum abang hoitu ASDC arat atum chinine tanglo mene, mane honde memelo pini ke laso movement kikriji aphan tong ha BJP atum tong dak agent nangtoidun ma pu pini abang pu memelo dak ASDC party aphan kriti kangdet latum pini EM mandamlo, mane CM mandamlo, mane MP mandamlo. Kachesong abang panduboklo. Alamthe abang ke. Lasi pini an sitame non ASDC atum laso akachesong abang ingtang thudet ma pusi latum la ASDC aphan isi keberji aphan, ASDC aphan helo kaheno nai helo laso ka-establish ji aphansi Karbi Anglong movement aphurkimo ketar parlin akamsi keklem. Lapen ke pini itum langnang 1951 Semson Sing Ingti aphi ke second time Karbi Anglong aphan puthot jakong kevan, khei ame kapaphrang, khei kachelang, khei kacheraikom, khei kachingthur akam ASDC, KSA lapen KNC atum kachesong desi nangmuchot. Laso aphi thu pini ASDC aphan jonghe jat le puna ta kaprek kaprek rat chari ason ta dopiklo. Congress atum ta pini ningje tahai, APHLC pini ningje tahai, BJP atum pini ningje tahai sita nangtum kevan ahormu pini nangchepaklang tha Karbi Anglong arat along. Jakong isi bak nangtum vanlo ma? Department isi bak pini van theklo ma? Ningtum kachesong pen kevan council along 30 department ajakong pusi pini kecho kam ke akam si klemchot council along kachari tu. Laso ajakong anta pini ke latum ke kacherai dun thekthe ajok pini third grade, fourth grade asakori appointment kipi ha Dispur papon eto. Pini education department lang amalgamation amen pen non dak kali APG Karbi Anglong arat ta. School amalgamation amen pen non ke-ongdung inglong ahavar high school ke non thi-et thi jongsi itum chelangdunde pulo tangte, konat ma students ke ko hal high school ke thi-et po, hana ma student ong muchoda high school alongsi pacherapdun-et po, lason karbar si non keklem lalo pulo tangte 75% Karbi Anglong inglong ke Karbi osomar si hal high school thi-et pulo tangte lahai osomar si huli de thi latum si lo ke thekthedet. Lasi lahai thak pini health sector, health sector itum pini langdam nang seng chelang aphan sai pini bang itum agricultural sector, pen chelang pini PWD department, latum functioning pini kam ke do Karbi Anglong. Lahai abang ke council atum mane keklem abang kachidipji aphansi la ASDC abang mane akoi kepi pen rat aphan jo ASDC atum helo kahai nonai handbrake chehangri pu akarpat pini abang ke BJP atum campaign abang ke ponsi lason thurkimo ke tarparin akam atum klembom pusi nelitum